Halo guys, selamat malam. Wah, kali ini kita akan unboxing jajanan ya guys. Nah, bentar, ini jajanan baru beli guys. Ini lihat guys, jajanannya guys. Ada berapa guys? Coba dihitung ya guys. Ada berapa nih? Jangan keras, bawa tunjuk. Satu, dua, tiga, empat. Wah, ada 5 guys jajanannya guys. Ayo kita unboxing ya guys. Kita buka satu persatu ya guys. Gimana rasanya guys? Oh iya guys, jangan lupa ya guys, beri dukungan dengan cara subscribe, like, komen, dan share. Wah, keren sekali. Terima kasih guys, subscribe-nya. Yuk kita unboxing yang pertama. Apa ini guys? Apa dulu deh yang unboxing? Wah, ada jajanan kentang goreng freeze teman-teman. Ini dia teman-teman. Wah, ini kelihatan nih guys. Waduh, enak sekali nih guys. Kita buka dulu ya guys. Saya dulu buka ini ya. Wah, harus digigit nih guys. Nah. Waduh, wadidaw. Enak sekali nih pasti guys. Wah, kentang goreng. Coba ada apanya di dalamnya guys? Wah, ada kentangnya coba. Waduh, enak sekali ya guys. Enak sekali guys. Wah, ini ada saus sambalnya guys. Gimana rasanya ya, pakai Sunda nih ya. Coba. Adik. Gimana rasanya? Enak guys. Wah, mantap. Coba sekarang aja jadi ya. 1, 2, 3. Enak sekali guys. Mantap. Nah, ini taruh dulu ya guys. Lanjut. Buka yang kedua ya guys. Buka yang mana dulu guys? Wah, ini apa ya guys? Ini loh guys. Apa ini guys? Wah, ini adalah pia susu Sisi super enak. Wah, ini kita buka ya guys. Kita buka ini guys. Bagi dua ya nak. Ini pasti enak guys. Bagi dua, ini buat adik dan satunya buat ayah. Wadidaw. Kita coba guys. 1. Apa? Enggak. Oh terus ya. Wah, ini guys. 1, 2, 3. Wadidaw, enak sekali. Mana nih? Yang keras? Enak, wah. Enak banget. Ini dikumpulin ya guys, sampahnya ya guys. Nanti kita buang. Terus ini ada apa lagi deh? Dibuka deh. Wah, apa ini guys? Lihat ini guys. Wadidaw, anak Kinder Joy. Wow, pasti enak ini ya. Ini buat ayah aja ya. Nggak mau ternyata guys. Ayo dikasih benda ini. Wah, ada 2 setelah dibuka guys. Wow, mantap. Isi mainan. Ini siapa nih? Adik ikut aja ya. Adik yang mainan aja ya. Wah, ada coklat guys. Lihat ini guys. Wah, ini guys. Mantap ini pasti rasanya guys. Mana ini bentuknya ini? Wah, ini guys, ada bentuknya guys. Kita ambil 1, setengahnya buat adik ya guys. Wah, wadidaw. Apa ini? Mainan zebra. Itu apa itu? Coba deh.
enak. Coklatnya, susunya. Ini. Wah, dapat mainan juga guys. Mainan apa ini ya? Ayo kita pasang ya guys. Wadidaw. Oh, mainan macan putih. Oh, apa dia? Mainan apa ini guys? Kayak gini guys. Oh, ini loh. Ini. Bener macam putih. Gimana ini sih sebenarnya? Ini warna biru. Ini Ya. Wah, susah juga ya guys. Aduh, sampai lepas. kita coba yang keberapa guys? Coba nih, gimana rasanya nanti? Kita nanti ya ke teman-teman ini ya. Wadidaw, mantap teman-teman. Yang keras, Wah. orang keras. Enak banget guys. Nah, enak banget. Nah, ini kok susah ini bukanya ini. Kemana ya satunya ini? Hmm. Ekornya. Wadidaw, susah juga ternyata guys. Ekornya mana? Ini. Waduh, susah guys. Pasti susah. Ini coklatnya. Baru digigit bisa guys. Enak banget guys coklatnya. Aku ternyata begini loh guys. Ini masuk dulu. Oh iya guys, jadi gini guys. Jadi Iya, tiga benar. bagian menjadi satu guys. Enak guys coklatnya. Ayo jangan lupa dikasih. Makan. Oh iya ya sudah. Wadidaw guys, ada macan putih guys. Ini kelihatan apa enggak guys? Wah, kecil sekali tapi lucu banget ini. Macan atau apa ini ya? Naga atau apa ini ya? Kayak zebra. Macan putih. Wah, keren sekali guys. Kita nanti mainin ini ya guys. Jangan lupa dikumpulin ya guys, sampahnya ya guys. Oh, kucing tadi deh ya. Sampahnya ini ya, jangan lupa dikumpulin ya guys. Nanti dibuang ya guys. Wadidaw, ini ada apa lagi nih guys? Es krim. Wah, ada es krim ice coklat crispy guys. Ada kata-kata crispy ini berarti gurih guys. Dibuka ya. Yang boxnya ya teman-teman. Gimana rasanya guys? Ini coklatnya teman-teman. Coba ini dia teman-teman. Aduh, ini dah teman-teman. Wah, ini loh teman-teman. Enak sekali teman-teman. Wah. Coba ayah dulu balik dulu. Wah, itu jatuh. Minta mama gelas. Mau gelas. Wah, enak banget, guys. Sudah, guys. Wah, enak banget, guys. Rasa crispy coklat. Itu sampai jatuh, guys. Nah, ini ya, guys ya. Ini sampahnya taruh sini dulu. Nah, kali ini ada susu guys, kita minum yuk. Wadidaw. Pakai dulu. Ayo dulu. Pakai. Ayo dulu. Ini kan udah Siapa dulu guys? Ayo ya guys. Komentar ya guys. Ya, komentar. Komen di bawah ya guys, siapa dulu guys. Berhitung ya guys. Berhitung dulu, ayo. Gunting kertas. Gunting kertas, batu kertas. Gunting batu kertas. Gunting batu kertas. Ya, ayo dulu guys. Wah, enak sekali guys. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, wadidaw, banyak banget. Sekarang ada ya. Wah, hebat sekali. Enak banget guys. Enak banget ya. Wah, udah itu ya guys ya. Jangan lupa di subscribe teman-teman ya. Itu dulu ya guys.
Terima kasih sudah menyaksikan. Nah, ini dulu ya teman-teman. Nah, kita buka aja ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.